Kunali maphunziro a aphungu kuti kodi ntchito azigwira motani, ayembekezere zotani, udindo wawo uzikhala motani, azigwiritsa ntchito zinthu motani chifukwa chakuti aphungu ochuluka amene apita ku nyumbayi ndi aphungu a nyuwani. Tiye tikumbukire bwino paja kuti poyambirira panali ma constituency ochepa koma musiku lalero anawonjezera ma constituency, so kuchokera mwa aphungu okwana 100 chakuti amene tinkakhala nawo musiku lalero tizikakhala ndi aphungu opitirira 200. Nawo funso ndikumati zinthu zonsezi zizikathekadi, koma ndi zinthu zokuti zizikatheka. Endi zinapezeka nokuti pa Times Radio anayitana anthu angapo kuti afotokoze ndi chifukwa chani aphungu ambiri akapita ku parliament amapanga zinthu zosemphana ndi zimene anthu amadziwira, komanso kuphatikizapo ndi chifukwa chani amachoka m'madera awo kupita m'madera ena. Ndiye wayo zachitika afotokoza kumbali yawo. Ndiye ndingopempha kuti mukhale pamenepo. Tiye tionere limodzi program. Dzina langa ndine Sam. Tikale tikuyunikira nkhaniyi limodzi ndi Honorable Moses Kunkuyu amene watu ndi phungu wa nyumba ya malamulo amene ndithu anapambana pa tiketi ya chipani cha MCP. Komanso tikale ndi a Patricia Wiskes amenewa anapambana pa tiketi ya DPP. Komanso a Fredokis Kaluwa amenewa anapambana pa tiketi ya UTM. Ndikupempheni kuti tikhalire limodzi mu programu iyi. Komanso tikhale ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana amenenso nawo atithandizire kuti amalawi kunjako programu iyi tikudziwa kuti ndi anu amalawi kuti tikupatseni mpata kuti nanonso mutha kuperekapo ndemanga zanu pa programu iyi. Osaiwala inu amene mmakhala mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Timakhalanso ndithu tikuona ndemanga zanu pamenepo, ndipo tikapeza mpata tikhale tikuwerenganso ndemanga zanu. Koma poyamba nkhani Innocent ayambapo ndithu aphungu kuwaunikira kuti kodi ntchito yawo agwire motani dzulo. Yes. Komano tikatenga aphungu ambiri, nkhope zambiri zimene zimaoneka kumeneko ndi zatsopano. Zatsopano ya. Iwe mwina tiyembekezere zotani ku cohort imeneyi 2025-2030? Ndikukhulupirira kuti mwina tikhoza kuona kusintha makamaka kachitidwe ka zokambirana nyumba ya malamulo. Mwina tinene kuti mbuyomu aphungu amakhala 193 mpaka dali pano chiwerengero chakwera chofika pa 229, koma mwina apapa sakakhala onse 229 komabe akakhala 200 chakuti mwina pa 224-25 thereabouts. Yes. So poyambirira chinthu choyenera kupanga noti ndi chimenecho kuti chiwerengero cha aphungu pakadali pano ndi chokwera. Chinthu cha namba 2 ndichonena kuti pakadali pano kupatula chipani cha DPP chimene chili ndi aphungu ambiri, achiwiri amene ndi aphungu ambiri ndi a independent, zimene zikuonetsanso ngati mwina ndika chithunzithunzi ka mtundu wina kamene tikuyenera tikaone kuti mwina kamene kakhoza kubweretsa zotani ku nyumba ya malamulo. Mwachidule nene kuti ma independent apitanso ochuluka kumeneko ku nyumba ya malamulo. Ndiye mwina zimenezi zikhoza kubweretsa kusintha pa kachitidwe ka business nyumba imeneyi. Chinthu china nchonena kuti anthu amene apita ku nyumba ya malamulo pakadali pano ambiri mulunduli mulunduni yes zikomo nditode maina anyuwani wande kuti mwina maina ena akasadziwa khala bwino kumalamulo kale mwandimene muzikutsetsa chabwino ulendo tawemba bwino tiyambirira kuyamikira Malawi imene anavotera mwapadera ndi kuti kuyamikira bale akudetsa mulunduni kwatiye Kasumbu amene anavota kuti tikhoza kukhala phungu wawo. Tiyamikirenso atsogoleri pamene tili utsogoleri wa nyumba ya malamulo ndi mapartners onse amene ayikapo chuma chawo ndi nthawi yawo kuonetsetsa kuti apereke maphunziro kapena chiwunikiro kwa aphungu onse amene asankhidwa kuti akazindikire mmene akuyembekezereka kukagwirira ntchito. Nyumba ija mwina kwa amene ali ndi experience akhonza kukhala kuti ali nkena kamene akukadziwa, koma kwa munthu amene amangomva kuti nyumba ya malamulo maphunziro amene aja ndiofunikira kwambiri chifukwa chakuti kulowa nyumba imene ija kachitidwe ka zinthu kake konse ndi osinthiratu kusiyana ndi chimene munthu amangoganizira. Ndiye maphunziro amene awakonza aja
ndi maphunziro ofunikira kwambiri. Phungu wa nyumba ya malamulo ali ndi ntchito makamaka zikuluzikulu zitatu. Yoyambayi ndiyo kuti akwenera ukapanga malamulo aja siwopangira constituency koma ndiopangira dziko lonse la Malawi, koma ndi malamulo kuti akakhudza constituency imene ukuyimirira. Ndiye kuti ngati mukapanga lamulo lokuti kodi amene wapha nzake alangidwe mwa mtundu wanji, mudziwe kuti lamulo limene lija likudzagwiranso kudera kwanu, kuti ngakhale amene wachita chipongweyo atakhala kuti ndi m'bale wanu, lamulo limenelo likamugwiranso yeye kudera kwanu mwachitsanzo. Ndiye kuti kupanga malamulo, Phungu ayenera kuti azindikire kuti ndikupanga malamulowa moyimiriranso anthu akudera kwathu. Pamenepo pabwera role ina ya Phungu imene akugwira, imene ndi ya representation, kuyimirira anthu akudera aja kuti kodi anthu akwawoko akufuna zinthu zanji ndipo akufuna zitachitika motani. Chimenecho akamabwera ku parliament achinyamule mochikhazika mu mtima mwake, ngakhale kuti sichikafanana ndi chimene ambali ina akhoza kufuna, koma pakutha pa tsiku ndiyoti ambiri akapeza kuti ndi amene afanana pa cholinga chimene chocho. Mukakapanga lamulo limenelo likhala kuti layimirira ma constituency ambiri amene anafanana pa cholinga chawo. Ntchito ina ndi chamati oversight and accountability, kuonetsa kuti zinthu zimene zidakhazikidwa kuti ndi za wanthu zikuyendetsedwa mokomera anthuwo. Mwachitsanzo, ngati ndalama zimene zikuyenera kupita kudera, kuti ndalama zimene zagwira ntchito mogwirizana ndi zofuna zakuderako, kuti kapena budget yathu ikuyendetsedwa bwanji kubomako. Popeza kuti parliament mungopanga budget ija nkaya kusapota zimene zitapite ku madera osiyana-siyana, koma okuti akayendetse zimene zozo zibe zoti ndi kuboma kumene akutulutsa ndalama zija kumapereka, okuti adzawunikirenso zimene zozo ndi aphunguwa. Ndiye zinali bwino kuti akupangitsa maphunziro amenewa kuti aphungu azindikire zimene pali zinthu zina zimene zikhoza kumaseketsa ukamvetserera, kuti nkhale kumuphunzitsa munthu wa PhD yake kuti koma nyumba mudzikayankhula motere, ukayimirira osagwiritsa ntchito chichewa chotere kumayankhula motere, zinthu zimaoneka ngati zophweka, koma chifukwa chakuti nyumbayi ndi ya malamulo imachiyaso zake motsatira malamulo, maphunziro awawa anafunika kuti achitike. Ndiye kufunsa kuti tayamba bwanji, ndikhoza kunena zokuti tayamba bwino. Uja ananenera ena nyumbayi kuoneka kuti yabwera nkhope za nyuwani, nkhope za chinyamata, komanso mayina amene anthu ochuluka. Kuchuluka kwa anthu kumene kuja chinthu chabwinonso, chifukwa chakuti wina aliyense pofuna kuti nyumba ije ipange chiganizo, kaya ndakuboma kaya ndakutsutsa, azidziwa kuti pali anthu ambiri amene achiwunikire chiganizo chimenecho kusiyana ndi mmene zinalitemboyo. Ndime pamenepo. Tathokoza atu mwatiyambira bwino akunkuyu. Anthu apa kuoneka kuti anakusowani tu kwa basi, ndikuona kuti anthu akulandirani kwa basi kuti ayi munasowa. Anthu zikuoneka kuti tu anakusowani. Nde tiyaminge kuti simunachite kusoweratu, tizikuonani beni ku nyumba ya malamulo. Zikomo tikulandireni a Patricia Whiskes, kaya dzinalo talitchula bwino, mwadzuka bwanji? Ineyo mdzanga leya malekano ndadzuka bwino kwambiri. Ndiove kumeneko kutayi kunotu ife tadzuka bwino. Sono mawu anu anthu amasokoneza ndi mawu anga. Munazapemphera pemphero lina lake ku blanta yako, aliyense amandivuta kuti kupemphera kwa bwanji kunili pemphero lisilanga, koma anthu amandisokoneza atu ndi mawu anu. Bevani kwambiri ndiyoko naneso ndi mauzidwa momwemo kuti mayankhulidwe anutu akufanana ndi leya malekano, ndipo kuti timabadwa awiri timabadwa awiri ndiye kuti tivomere kuti ino ndi ine mwina pang'ono timafanana ndithu. Chabwino, tathokoza kwambiri, tikupangeni congratulate popambana ndithu mpando umenewu. Lilongwe City Nankhaka, si choncho? Makamaka ndi momwemo. Ku palamentiku inu mukubwerako koyamba, tinene kuti koyamba kuti ino mukukalowa mkati muja ngati phungu wa nyumba ya malamulo, koma tikudziwa kuti mmagwira ntchito zina ndithu kunja ku palamenti komweko. Mwauona bwanji ulendowo kuti ndi wotani potengera maphunziro amene mwayamba kulandira dzulo pamene mungakagwirire ntchito yanu ngati aphungu a nyumba ya malamulo kuyambira pano 2025 mpaka 2030?
ulendo umene leya ndi fotokoze kuti ndi ulendo uyu inayonso ndikufuna ndiyamikire mwapaderadera utsogoleri wa parliament chifukwa chokonza maphunziro amene wawa. Maphunzirowa angoyamba dzulo chabe, koma tikang'ana programu yake imene ayikonzera kuchoka lero kukafika Friday ayikamodzi zinthu zochuluka kwambiri, zinthu zofuna kutithandiza kutionetsa kuti ngati ife aphungu amene tili anyuwani tikuwina kwayamba kubwera nyumba ya malamulo, kodi nyumba ija imayenda motani, kodi nyumba ija imayenda motani, zikakhala nkhani za biliyo ndiyotani, imadutsa ndondomeko zotani kuti ikafike kuti mpaka mpaliamenti imoja yadutsa tsopano ikupita kwa president kuti akayisainire. Komanso kumene kuti kuphunzira ngakhale ija pachizungu amati etiquette, kuti kodi ifeyo ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikuyenera tizikhala motani, kuli zambiri ndithu mpaka na madyedwe tikakhala pagulu kuti timadya motani, zoyankhula zomwe umayankhula ndi zotani, anzako umapanga adresi motani. Ndiye ndi phukusi la zambiri lomwe ndi mmene ife tikulionera mmene tayambira programu ija kuyambira dzulo pokafika mpaka na Friday tikamangamaliza, ndikukhulupirira kuti sitituluka chimodzimodzi. Chosangalatsa ndikonena kuti tili mwachinyamata ambiri andi ukakhala mkati muja ukumaona kuti anthu ali ndi spidi kwambiri. Everyone is eager to learn kuti tione kuti tsopano tachoka ku constituency tapambana tabwera ku nyumba ya malamulo, koma kodi tiyambira pati. Tikafuna kuyankhula mkati muja dongosolo lake lokuti uyimirire mpaka na speaker afike pokuti akupatsa mwayi wokuti uyankhule zimakhala bwanji, komanso nkhani zomwe umayankhulazo mumasankha bwanji kuti pa maishu zonse amene akuchitika mdziko muno tikambirane pa nkhani kapena ineyo ndipange contribution yotere. Ndiye makamaka kwa ineyo ndi transition iso yosangalatsa ngati simene mwafotokozera ndikali pomwepo ngati membala wa staff, koma tsopano pano ndikubwera mukapasite yosiyana tsopano ngati nyumba ya malamulo. Ndiye kuti kusonyeza kuti zina zomwe ndimaziona mbali nayi mmene ndabwera kuno ndikudabwa kuti kodi zinthu zija zimakhala zotere pali kusiyana ndithu. Ndiye ifeyo ndokonzeka kuti tilandire maphunziro amene wati kukhulupirira kuti tikamatha sabata linoli tikhala kuti zambiri at least tikakhala ndi idea kuti tiyambire pati ndikuona kuti kodi kupita kutsogolo tipite motani. Ine ndimafuna ndifunsefunso lonena kuti inu a Wizkesi mwasankhidwanso ngati whip kumbali ya DPP, akusankhani ngati mmodzi mwa atsogoleri ku nyumba imene ya malamulo kumbali ya chipani cha DPP. Yes, ukhazikitsa bata mwina gawo ngati limeneli andikufunsa izi chifukwa 1 mene mwafotokozera ndi koyamba kukhala mnyumbayi, ndinu wachinyamata wachipere komanso ndinu munthu wamayi. Mwina role imeneyi maphunziro mene ayambira sina kuopseni, komanso mwina previously tikamaona nyumba ya malamulo mene mumatenthera mene zinthu zimachitikira, are you comfortable with the role kapena tiyembekezere kuti tikuona nimukugwira ntchito motani? Ineyo choyambirira ndiyambe ndikuthokoza State President Professor mukutimva kumeneko a Patricia Wizkesi? Mukutimva? Zikuoneka ngati kuti network pamenepo yavuta, pa line pakuoneka kuti ali pomwepa ndithu, komano mwina network. Tipiteso kwa iwowa. Alfredo Kiskaluwa, mukutimva? Mwadzuka bwanji? Azuka bwino kainu zikomo mbiri. Tadzuka. Patricia Wizkesi, ngati mukutimva ife sitikukumvani, tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Nanonso tikupangeni congratulate kuti ayi mwapambana ngati wachinyamata. Tinaona kuti 2019 munachita ndithu koma sizinayende, koma ulendo uno mwachitanso mwapambana.
ayi tikufunirani zabwino zonse. zikomo kwambiri. Basampaza nkana upa program yanu isiti maziwa. So mwachidule wasafuna kubwereza zimene anenazi zanga because anaye kuti maphunziro akutitsekula maso, maphunziro akuti pangaso equip enafe kuti tizikhale ndi zoyenerera zokuti tikamagwira ntchito yathu ngati aphungu tikakapitiriza nogwira ntchito yathu no day to day zokhaitu zowa zochita because kuyimira kaya pamenepo. Moti zikusiyana zimene mmaganizira kunjaku ndi zimene mwayamba kuona kumeneku kudzera m'maphunziro zikusiyana ndithu zikusiyana pati? Okay, zikusiyana poti tikakhala kunja kwa ngati nende munthu koyambirira kulowa mpalament and ndikhulupiraso ndi kwa anzanga amene kali koyambaso mwinaso ndi chimodzimodzi ali zinthu ngati zokhuza ndondomeko imene imagwirisidwa behavior imene umayenera ukhale ndi phungu zinthu ngati zimenezo zokuti zipanga bwanji tizima bwanji mafunso tingafunse bwanji process ndi procedure ndondomeko ina timaona ngati kuiziwa koma ina siri kuiziwa ndithu. Chabwino ndathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa akunkuyu. Taona kuti ku nyumba ya malamulo nthawi zambiri zimene amalawi amayembekezera pera makhala kufuna kutumikira anthu komanso makhala kutumikira makhumbo andale. So makhumbo andale mukawatsogoza kusiyana ndi zimene akufuna anthu nyumba ije imatha kumatentha unnecessarily, imatha makhala ndi pressure imene siyimenera kukhalapo. Ndi chimene hachikonzekere ngekhala amene akubwera kumene kuti mu nyumba muja ndithu muli ndi kachitidwe kake kamene kamapangitsa kuti mphepo yake itenthe imene muja mpaka na mwina kumakwirana. Koma mapapa zonsezo azimbikirenso kuti mutangogwirizana kuti mukapanga chinthu chofunika Malawi pali njira yopewera kumaoneka ngati anthu omangopita makwirana nyumba muja. Mutangosiya ndalezi kuti mufuna katumikira Malawi nyumba ija ikhoza kukhala nyumba yakulolerana bwinobwino. Pankhani yokuti malamulo amaona kuti imene timafuna lamulo ili koma sili kuchitika tozichidziwike zimene ati naso nzanga olemekezeka akalowa kunena kuti zina zimene timaona ngati zikhoza kuchitika simene zimachitikira chifukwa cha ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa mu nyumba ija. Nyumba ija ili ndi zimene amati ma-standing orders. Ma-standing orders aja samapitilira constitution ya dziko ayi koma amalemekeza constitution ya dziko koma ndi ndondomeko zakayendetsedwere ka business mu nyumba muja. Then ma-standing orders aja amafotokoza kuti ngakhale utakhala kuti iweyo wanyamula funso lako limene umafuna litafunsidwa lero ndi lero ukakangolowa mu parliament mene amanenera anthu mwina anthu akuzingwanga umuza Fredo kuti ukakangofika ukafunse zakati kuchokera mbali yakuti sizitheka ayi kuti Fredo akangolowa mu parliament lero akafikira kuyimirira kufunsafunso apa zingwanga youth center tufune chakuti sizikachitika. Akawerenga ma-standing orders ati amuuza kuti ukalembe funsoli ndi ukapereke pikapachita deposit funsoli anduna akali yake adzabwera tsiku loyankha mayankho ndi kudzayankha. Koma that time yota anthu akuzingwango they are growing impatient kuti Fredo funso lathu sanafunse. Pali ma-bills kuti akasadukira mmulo pali ndondomeko yaitali kwambiri inakazikitsidwa bwimalamulo yamene bill ingayendere kuchokera kumene yayambika yaganiziridwa kuti bwanji titapanga lamulo ili kukafikira pamene lakhazikitsidwa ndi lamulo. Ndiye munthu aliyonse amalawi amakhala akudikira linakasintha lero lamuloli koma pali ndondomeko zinakhazikitsidwa zitali sokuti zimakadiza zitali. Notice yokha yongoti bibi chedzioneka pa notice ya munyumba muja kuti kusintha lamulo ili imapereka masiku ambiri sometimes close to a month. Ndichifake mumamva kuti ndikufuna ndipange move motion ya bill ile lolo khale kuti sinakwaniritse lamulo limene imafunika kuti idikire masiku mwakuti koma you request for a waiver of that standing order chifukwa chakuti pali nthawi yayitali imakhazikitsidwa lamulo lidikiridwe. Ndiye kungoyena mwachidule nyumba ija ndiyotentha
komanso malamulowa amasindira malamulo a munyumba muja zimene tisafuna kuti amalawi atafuna kuti zisinthidwe kuyambira kuma standing orders yake. Munakambapo mfundo kumayambiriro kuti nthawi zina chimene chimasokoneza ndi zokhumba za ndale. Mufuna mutsimikize pano kuti nthawi zina zake zimene aphungu amatha kumachita nyumba muja zimene amalawi samayembekezera amachito dabwa nazo kuti izi zikuchitika chifukwa chani ndi chifukwa cha zokhumba za ndale osati zokhumba za amalawi. Zimenezo ndizoona kwambiriso chifukwa anthu ambiri amene ali andale ndi amene ali kunja amene amaonerera parliament ndi amadziwa kuti parliament iyi zimene zikuyankhulidwa mumuzi atangoti awo akhale phe nayankhula motere zinthu zitu zitheka. Amadziwa kuti parliament iyi chimene tikufuna ife nchoti budget ipange pasi koma mu budget imo enawo akuletsa provision yachakutiyo chifukwa akuona kuti akapereka provision imeneyo ukoko mwina amene akupatsidwa awo akapangira ndale pakuti pachitsanzo panali nthawi imene zinkamveka kuti boma lina ankapatsa achipani njina CDF ndalama yowonjezera ndikuti ambali ina amene amaona kuti mwina sitikapatsidwa nthawi yopanga past budget akhalapo kwambiri pa provision ya ndalama imene chakuifunsa ndalama iyi ikupita kuti chifukwa ziwa zoti pali ndale zoti ndalama yofunika sewere ikapita ku ministry imene ndiyamama tipikatiza mbiri zimakhala za ndale koma as I said mutangokhala kuti mwagwirizana kuti let's be as transparent as Malawians want us to be tiye ndipange transact business mogwirizana imene akufunira amalawi zinthu zikhoza kumayenda bwinobwino koma tinene nyumba ichi ndiyotentha. Mwina funso langa linonena kuti mukukamba kuti anthu amapanga za ndale akwamuti ati mwagwirizana kuti nyumba ija iyende bwino zikhoza kuchitika bwino. I know mwina ndi weekend passport komano mzipani mmakhala makokasi amene timamva kuti mmatha kugwirizana kuti bill yakuti already yabwino imeneyo tisalole chifukwa kuti ipereka malikisi kwa anzathu de kuti ife kuti anthu ativotere titani ndizoona bwanji zimenezi komanso mwina simungabwere open mwina chifukwa cha kuchipani komano zinthu ngati zimenezi how different are you going to be in this cohort? Zikuoneka kuti apa network lero nde yativuta. Foniyo ikuoneka kuti yaduka komano akunkuya apata taona foniyo kukhangati akuyimba. Nditi amenewa ndi Whiskey aja mwina tangu apanga connect tione kuti zikuyenda bwanji posachedwa pompa ulemekezeka Moses Kunkuyu tikhale ndithu tikukuyimbirani kuti tibwererenso kwa inu tipepese kuti lerolo network ikuoneka kuti yavuta ndithu koma tikumveka ndithu pa 88.8 komanso 89.0 komanso pa Facebook upo tikuoneka ndithu ngakhale ikuoneka kuti network ikuvuta koma tili nanu ndithu ndipo tikuthokoza kuti makhala nafe nthawi zonse amalawi. Wamva ndithu mmene alankhulira Moses Kunkuyu kuti nyumba ija ndiyotentha pali nthawi zina zake zinthu zimalakwika chifukwa chokuti anthu andale aja amafuna kukwaniritsa zokhumba za ndale osati zokhumba za amalawi. Ukhoza kuona chani komanso malangizo ako ndotani pamene cohort ikuyamba 2025 2030 fuandi zambiri zimene amalawi akuyembekezera ndithu kwa anthu amenewa makamaka pa nthawi ino chuma cha dziko lino sichili bwino. Ndimafuna nenenso kunena kuti mwina kuyambira kuja zimene amafotokoza zikuonetsa kuti apena anthu timakhala ndi expectation mwina beyond zimene zimaloledwa mnyumba ya malamulo. So I would say kuti there is need kunena kuti anthu akamaphunzitsa aphungu kuti mnyumbamo mmatere timaphunziro limene titiso tidzifikanso kwa amalawi azidziwa kuti bill kuti ipite mnyumba ya malamulo imadutsa ndondomeko izi phungu wanu kuti abweretse nkhani akudera amadutsa mu ndondomeko izi amapereka chitsanzo kuti anthu akuzingwango akhoza mafuna chinthu lero koma nyumba ya malamulo aonena kuti ndondomeko zake mukachipereka lero mudikira mutani. I think chidziwitso chimenecho chikwena chidzipitanso kwa amalawi chifukwa pena timaweruza aphungu amwina tisakuyang'anirako magawo ngati amenewo. Nkhani yonena kuti mwina anthu amapanga safe
kuserve ma political interest. I think isinkhani sochita kumakambirana nkhani imene timayiona kwambiri. I think ndi aphungu ena ochepa amene amatha kudzuka kuyankhula mwina mosemphana ndi chipani chawo. Ndimakumbukira mbuyomu aphoya anadzadzukako ali minister wa justice atabweretsa bill ina imene imaoneka kuti tidzipondereza anthu nthawi imene anayipanga formulate iwo ala DPP inabweretsa bill imeneyo iwo anadzuka kuyankhula motsutsana ndi bill imeneyi. Tinaona konso achapo mpano amene anali chair wa Legal Affairs Committee IMCP dzina langu ndithawa nawonso anadzuka ndikunena kuti apita dimba nawonso anadzuka nkunena kuti izi kukhala ngati sizikulongosoka. I think tikufunika tizikhala ndi anthu amene akhoza makhala soba okonda Malawi kuposa chipani right adzikonda Malawi kuposa chipani. Timadziwa ende chipani chimakhala ndi sei komano anthu aone kuti kavotedwa ulendo uno anthu ena amasiya azipani kupita kwa ma independent chifukwa amayang'ana zimene munthu uyo wakupanga. So mwina titapempha aphungu amene akula mu cohort inoyi kuti okay chipani ngati block zikhoza kugwirizana kuti ife tukapanga position yakuti koma ife phungu ina akakuona ngati kuti position iyi pachipani akuteri koma ndikuona ngati position isi kuchitira ubwino a Malawi anthu a constituency kwanga adzitha kudzuka ndikunena kuti ine izi sindikupanga nawo ine ndikufuna anthu akudera wanga apindule ine ndikufuna izi chimene anthu achakwena kudziwa ndichi. One amavoteredwa ngati phungu wa chipani. Two anthu amavotera munthu uyo eti amavotera munthu uyo mene munthu yo alili. This is why sikunoko sitimalitsa ma independent. So chimene chili chofunika kwambiri ndi position ino ya phunguyo kunena kuti anthu adzimujaja iyeyo anthu akudera kwawo adzimujaja iyeyo osati chipani chabwino. Zikuoneka kuti anthu onse apa abwerera pa line. Tinali ndithu tikuyankhula ndi Moses Kunkuyu apa tipite kwa Alfredo Kaluwa. Inuyo mwamva ndithu akunkuyu akunena kuti munyumbamo ndi motentha ndithu ndipo mumakhala zinthu ziwiri kutumikira Malawi komanso zokhumba za chipani anatero ndezimatengera iweyo phungu kuti usankhe kuti kodi ufuna ukondweretse kuti. Timafuna tidziwe ngati inuyo Alfredo Kaluwa amene muli wachinyamata komanso mukuyimira ndithu dera lanu mwakonzeka motani kuti mukapita kumeneko zochitika zanu zikakhale zokhazo zoyimirira anthu akudera kwanu mu zaka zimenezi 5. Siko mwambi. I think anthu amina na disanka petu kwimira constituency. So ngati planters mbwangu asoji constituency. Anthu amina na votera Fredo kutapite ku parliament. Anavotera Fredo kutapite ku parliament ngati pachipani cha ITM kumbe koma kutatu ni dera loss apange represent dera loss. So ndikuimira anthu azipani zonse apana kutoa. So kunena kuti tikapasa interest achipani competitors ya anthu ndikuti tikaudi kutsana ndi zolinga za koma sefe ngati UTM chipani chosiyana UTM movement yosiyana ndi zipani zina ngati zipani zidi zimalunjika pokuti mukapita ku parliament ukakakhala kuti kuli bill kuli nkhani yokuti mukasankhe anthu kapena chipani ndokuti UTM tezo kuti kuza chifukwa ife chipani chathu cha UTM movement chathu ya UTM imalunjika kumbali imene kuli UTM ndi chipani chathu. So ife ose maimpi sa UTM timafuna tipemphe ma guest athu olemekezeka kunkuya Alfredo Kaluwa komanso Patricia Whiskers ena ake phone yawo khangati ili pa loudspeaker ikusokoneza mwina mutango icho sa pa loudspeaker pang'ono mutha kupitiriza Akaluwa mwasala ndi a minute kuti mumalize. Yeah, so ife UTM ngati movement yathu ndi transformation movement imene manene yamuchi timakhala mbali ya anthu nthawi zonse. Ma MP ose ITM amene apita ku parliament akakhala mbali ya anthu. Chipani chathu chilibe agenda ya special imene tingayipange separate kwa anthu. Agenda ya UTM ndi agenda ya anthu. Agenda ya UTM ndi agenda ya majority. So mu nyumba ya malamulo
ifeyo tikayendera spirit imeneyo, attitude imeneyo, philosophy imeneyo, principle imeneyo yokuti anthu akufuna chani and zimene anthu akufuna sitikaona mutasintha Fredo kuti mwapita kumenekoko nkuyamba kuchita zina chifukwa tu anthu mukamapitatu chonchotu kunyumbako mumakhazo kuti mukupita ndi maindi yabwino koma mukakafika kumene kuja mmene akunkuyanenera kuti kumatentha ano tsopano mumayamba kuchita zina zosiyana. Komano maindi ya Fredo sinapiteko ku parliament 1 akaka ndikoyamba nde kusithaso zimene manenaso pompa papa kuti mwina civic education zimaphunzira amene tikudusa nawo akutipasa ku parliament yacho akanakhalanso kutiso mwinaso anthu in general kalekale kunali social studies kunali civics kuyambira kani primary mpaka ku secondary tikamakula process imene tonse tizizo even inuyonso a media nthawi zina chifukwa chokuti mukufuna kuti mwina mungokhala ndi news yokuti itentha mufuna mukhale ndi breaking news mumatha peza kuti munaso mwapanga focus paka element ka negative kakang'ono kena kake kamene kamatha kupanga paint picture yonse. So even inu a media ngati ne personal ndikanakonda kuti ngati ma training awawa information knowledge nanunso mukhale naye kuti mukamapanga report muzipanga report based on the expectations that they are realistic. So mwina kungoyankha mwachidule MP wa UTM wina aliyese including Fredo palibe akasintha ku parliament kukapanga zosiyana ndi anthu amene anatituma ifeyo as UTM vision yathu philosophy yathu ndiyopanga zinthu zimene zitakomere amalawi ambiri amalawi onse zikomolera. Chabwino tathokoza kwambiri tipite kwa reporters athu kenako tibwererenso kwa Wizkid komanso Honorable Kunkuyu. Mwadzuka bwanji Pemphero Malimba mu mzinda wa Lilongwe? Ndadzuka kaya mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ndikupasa mphindi ziwiri kuti utacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Apa ndithu ndi anthu awiri amene tili nawo kuno ku Lilongwe amene afuna tilepo ndemanga pa nkhani imene ilipo mmawa wa lero. Poyamba tiuze dzina komanso kuti inu mumakhalira baliti. Ine ndi Major Solomon ndimakhalira kwa Chisavo 2. Mwina nkhani imene tukambirana lero inu mukuyembekezera zotani kuchokera kwa aphungu amene asankhidwa kumenewa amene akuyamba zokambirana zawo komanso akuyamba kugwira ntchito mpaka 2030? Ine ndikuyembekezera zambiri kwa maphungu amene asankhidwa pompano kuti mwina atha kupezeka kuti atisinthirako mitengo ya zinthuzi kuti kumagulako zinthuzi mofewa amene timagulira kale zitabwerera ndithu zimene tikuyembekezera kwa anthu ngati maphungu amene asankhidwa kumenewa. Mwina kuti aphungu amene wawa akuthandizira kuti azipanga zinthu zimene inu amalawi mukufuna mukuona kuti akhozopanga zotani? Aphungu amenewa kuti azipanga zimene amalawi tikufuna iwowa chachikulu kuti atakhala modzichepetsa kuti azimva zimene tingayankhule kupititsa kumeneko manyumba zawo zabomazo kuti zimene tingayankhuletse kuti chakuti chilene achipangike chakuti iwo ndikumachimvetsera chinthuchi chitopeza zoti iwo akupanga zimene tikufuna koma kuti ife tiziti tikayankhula iwo osamapanga ayi ndithu sangatithandize ana wathu. Apa inu dzina zindani komanso makhala mbaliti? Kuna ni Joseph Cosmas ndimakhala kwa Chisavo. Inu mukuyembekeza zotani kuchoka kwa aphungu athu amene asankhidwa kumene? Ndikuchokera kwa aphungu athu amene asankhidwa watu ndikuyembekeza zabwino zonse potengera kuti ndi mmene ilili Malawi ino zinthu zikudula njalaso ili pakati ndiye kusankhidwa kwa anthu amene waba tikuyembekezera zoti mwina mavuto amene angathe kutha kuzera kwa anthu ngati amene wawo kuti agwire ntchito awo ndithu moyenerera kuti Malawi isinthe. Tikakamba za mmene amagwirira ntchito aphungu pamapezeka mwina mavuto ena kuti mwina aphungu sakulabada zimene anthu mukunena kupanga zimene afuna inu mukuyembekeza zotani kuti magwiridwe awo ya ntchito azikhala otani pa zimene inu mukufuna? Iwo magwiridwe awo a ntchito ngati angakhala osemphana ndi amalawi zinthu zitha kukhalanso zovuta komano apange zinthu zimene amalawi akufuna. Amalawi tikufuna chakuti akuyenera kuti kumapanga ngati mene apange zoti athane ndi mavuto azachuma amene alipo kuthesa njala zimene zilipo Malawi muno komanso kusisa katundu amene akwera kuti anthu amene alibe zochita azikwanisa kupeza katundu ngati ameneyo.
ayi ndithu limene ndachezera ndi achinyamata amene ndakumana nawo muno mzinda wa Lilongwe. Ndathokoza kwambiri Pemphero Malimba, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko mu mzinda wa Mzuzu? Leya ine kuchokera mu mzinda wa Mzuzu ndadzuka bwino ndithu kaya anzathu ku Blantyre. Ifenso tadzuka bwino, talankhula ndi Amalawi pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero komanso pa zimene alankhula olemekezeka a Moses Kunkuyu, Alfredo Gis komanso a Patricia Whiskers. Apa ine ndili ndi Malawi mmodzi choyamba tikudziweni. Okay, ine dzinanga ndi Felix Banda Mzuzu kunoko. Nkhani ya lero taimva bwinobwino mmene ayankhulira abale athu kumeneko. Koma chachikulu ifeyo tikuyembekezera zambiri kuchoka kwa ma MP athu amene asankhidwa amene akupita ku nyumba ya malamulo. Koma pali chinthu chimodzi nthawi zambiri zimene ma MP samakwaniritsa. Nchokuti apapa asankhidwa. Koma mmene asankhidwa apa amazapeza kuti akuchoka kumalo amene asankhidwirawo ndikusatira kuti akakhale kufupi ndi nyumba ya parliament. Zimene zikuzopangisa kuti iwowo asamve zinthu zimene akufuna ndani anthu amalawi. Koma chofunika kwambiri chimafunika kuti akhale kufupi ndi anthu amene asankhawo kuti anthu amene asankhira iwo azimva madandaulo awo amalawi kuti madandaulo awo ndiotani. Chifukwa iwo akakhala kumodzi ndi anthu amenewo azayitana ndi kuwafotokozera mavuto awo kuti ife mavuto awo ife kunoko ndakuti akuti. Iwo mavuto amenewo azinyamulidwa ndi kupita ku nyumba ya malamulo. Ndithu. Mwina mukanakonda kuti aphungu amene amagwiridwa a ntchito akhale otani kuti aime pa zinthu zokomera Malawi komanso mwina azitenga maganizo a Malawi eni achite zotani aphungu amene. Chachikulu chimene anena kumapanga aphungu amene akupita ku nyumba ya malamulo. Nthawi zambiri ndimene ndayankhula kale pamba paja kuti iwowo ena kuti azikhala ndi Amalawi chifukwa Amalawi ndi amene amakhala ndi mavuto, ndi amene amadziwa mavuto. Nthawi zambiri ndi amene amadziwa mavuto, ndi amene amaona zinthu zimene zilili kudera lawo. Chifukwa ngati iwo aphungu anyamuke pano pamene ndikukhala kutali kapena mwana ndikukhala kufupi ndi nyumba ya boma, ndiye kuti zimene zimene afuna Amalawi sangazimve kuja kwa zikayankhula zinthu zoti za mmutu mwawo. Nthawi zambiri anthu amakonda kuyankhula zinthu zoti si ndizo za mmutu mwawo chifukwa chake nthawi zambiri zimakanika kuti asinthe constituency yawo. Ndikoma kwambiri. Iya ileya ndimene ndachezera ndi Malawi ameneyo kuchokera mu mzinda wa Mzuzu a Felix Banda ameneyo. Ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko. Zikomo. A Whiskers mwamva ndithu mmene Amalawi alankhulira kunjaku kusonyeza kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu ndithu kuchokera kwa inu aphungu amene mukupita ku nyumba ya malamulo. Kupatulapo apo inu mwavala udindo mmene tinafotokozera mu jalaini yanu isanaduke wa chief whip wa chipani cha DPP. Inu ndokonzeka bwanji kukagwira ntchito kumeneko posatengera zimene chipani chanu chikufuna koma kutengeranso zimene Amalawi akufuna kuti inu mukachite ku nyumba ya malamulo. Mwakonzeka kuchita zimenezo motani ndipo zimene mulankhule pano tizakukumbutsani tsiku lina lake. Olemekezeka Patricia Whiskers. Line ya Whiskers ikuoneka kuti tu yativuta. Olemekezeka Moses Kunkuyu, muli pa line ipa? Ndilipo. Mukupita ulendo uno ku nyumba ya malamulo ngati phungu kuyimira anthu akudedza, kupatulapo apo mukukayimira ngati chipani chanu MCP. Komanso kuphatikiza pamenepo mukupita ngati a opposition. Nthawi zina zimavuta ndi ku opposition kupena mwina mumakhala mukulimbana ndi boma zina zotero mmene mwayankhulira muja kuti kumatentha kumeneko. Pena umafuna uchite ndithu zimene chipani chakonso chikufuna. Inu mwakonzeka bwanji kumeneko kukasiya za chipani aside koma ndi ukatumikira Amalawi ndipo Amalawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu a Moses Kunkuyu ngati MP wakudedza? Kwa ine ngati phungu wa anthu akudedza mu London constituency chokuti anthu ayembekezere tichochokera pa experience imene nayo ndine munthu amene ndakhalapo phungu ndi ndaluzapo chisankho ndipo ndimadziwa chimene chimapangitsa kuti asakuvotere. Chimene amayembekezera anthu tikuchidziwa mwina chifukwa chakulepherako tadziwa bwino kwambiri chimene amayembekezera. Then munthu wakusa amene akadziwa chimene chimagwetsa iye nkumakagwaso malo omwewo ndi munthu ameneyo ngopusa.
nde akayembekezere kuti zimeneyo amafuna kudera momvetsetsana nawo chifukwa si zonse zimene zikhoza kuchitika nthawi imodzi komanso mozindikira kuti kafuna uzilempa kuchokera kuboma mogwirizana ndi ndondomeko zimene akubomawo ayika ndi zosiyanako ndi imene zingakhalire kuti mukazipempha mkati mwa boma amene muliniyo ndi president yo pafupi imene tinalili poyamba. Koma ngati opposition Malawi Congress Party mwina chimene chili ndi mbiri yokuti chinaperekapo opposition yabwino mu dziko. Opposition ija ndi boma limene lija ndi kumalo kofunikira kwambiri kuti mukathandizira boma lija ligwire bwino ntchito. Ngati boma litanena kuti talipatsa budget tapanga approve budget koma nkupanda kumasuzumiramo budget imene zikuyenda bwanji kodi tinati fetereza achitike motani kuti anthu athu apezeke ndi fetereza mu nthawi yake kana mvula ikubwera kodi fetereza afika liti. Ngati zimenezo tingaziwale nkhani ya mitengo imene akunena ayi kuti ayi mitengo ya zinthu kodi mitengo ya zinthuyo tingatsike motani ngati pakuchitika mwina katangalo owirikiza kapena ndondomeko zokhazikika zothandizira alimi zichitike maini yathu sikuyenda molongosoka sitisatira malamulo zonsezo aku opposition aja ntchito ndi imene yometa ife opposition yabwino kwambiri imene idzaoneka kuti bomayi ikupita izo chifukwa cha opposition yake iyi. Nde mwati mukhala opposition yabwino kwambiri? Opposition ya anthu. People's opposition, yes. Nde munakambaponso ndimafuna mumalize kaye mwakambaponso kuti munagwapo ndipo mukudziwa zimene zimachitika mwina tangoti benthulirani pang'ono kuti amene akupita wanawonso aphunzire kuti ukachita izi tupena munthu umapezeka kuti anthu sakukonda sakuvoteranso umagwa ndi ziti zimene mwaphunzirapo kuti ukachita izi anthu pena sakukondayi. No, koma kukhala ndi anthu ndi chinthu chimene chimakupatsa chikondi ndi anthu nthawi zonse. Komanso chinthu chachikulu kwambiri ndozindikira malozi aja apalamente ntchito za munthu kupalamente. Kupita mpalamente muja nkukhala munthu amapanga phokoso anthu masona adachenjera akumvera akuonera matsiku ndi tsiku chipecho chitika mpalamente muja tsiku lililonse anthu amachionera ndi kuchitsatira. Ukakhala kuti upanga zinthu zimeneyo sakukombera nazo ungopita umakangopanga zimene ukufuna iweyo anthu aja amakhala kutsatira amatha kutsiza tizoyamba lero osakwana half nyumba ija kutoka kwamene analipo kale zimene zikhoza kuchitikanso kwa anthu amene alowa nyumba akali pano chifukwa chakuti njira tsopano zofikira kwa anthu akawapanga kampeni zafutika chifukwa cha digitalization kuti anthu pano pakhoza kukhala ku nyumba osakapanga kampeni koma nkungolowa ma WhatsApp olowa ma Facebook apanga kampeni yakudera ndechimene tikupanga chilichonse chikhala chikuweruzidwa real time panopo kusiyana zimene zinali kale. Judgment will be passed from day one kuti anthu akayamba kuti awasodeta-beta. Mwina ndisanachoke kwako Nkuyu kuti timalizenso Innocent uli ndi funso wamva amene alankhulirako Nkuyu akuti ali ndi experience ndipo akayesesa ndithu kuchita bwino ngati opposition. Funso imene ndinakalifunsabe chifukwa iwo ndikuwadziwa kuti anakhalapo phungu nkugonja ndikupitawo komanso mwina chipani cha 5 years yapitayi anali mboma anali minister anali ali ndi ma experience osiyana-siyana a nyumba ya malamulo ama point of view osiyana-siyana ndikuona ngati mwina anthu enanso amene afuna aphunzira apart from aphunziro amene akuphunzira amene akonzedwa ndi parliament ayapezenso anthu ngati akunkuyu awaphunzitse. I think akunkuyu atakuwaphunzitsa because ali ndi experience yeniyeni osati za buku kapena za mkalasi koma zenizeni zimene azipanga face point akunkuyu mwamva mphongola kuti muli ndi experience yeniyeni moti muzikauzaso bwinobwino a DPP kuti mukachita izi mutha kugwa anthu amagwetsa boma. Ine munthu amene angagwe muchisankho chimene chikubwerachi kuzomuloza pakamatha chaka chimodzi kuti awo sadzabweranso. Experience ija imene experience yakuthandiza
chabwino mphongolo pitiliza funso lako koma mwansangasanga nthawi yapachitete timangofuna ndipange comment unena kuti I think nthawi imene zinthu zinaoneka kuti zinkaenda bwino mdziko muno MCP inali ku opposition and imapereka di opposition yabwino kwa Leti Bingu, so atiyembekezere mwina kuti ulendo uno akapangeso chimodzimodzi kapenapo ayi ngati pata akakhale kusintha mwina Malawi sizikachitira bwino mene afolokozera kuti iwowa ndi opposition ya anthu ndi opposition ya Malawi adzikapereka ma checks and balances. Ankhani mwina imene important nthawi yatithera ndi nkhani ya CDF aphungu ambiri amapita kumeneko imene mwina tipezere nthawi imene tipezere nthawi imene tikasalaka sikwira chabwino ndenderekeze pamenepo chabwino Alfredo Kisi mawano omaliza mukupita kumeneko achinyamata akuyembekezera inu komanso anthu awu constituency kwanu akuyembekezera inu mukonza kulankhulapo zotani mawano omaliza pamene mukhale mupita nyumba ya malamulo sabata ya mawa ino. Okay, mwango omaliza tambira ndithokoza nthu constituency kuti anandikhulupirira kuti ndikayipanga represent constituency kwathu ndikapanga represent wina aliyese osayang'ana affiliation ya chipani anyamata azimayi mawidows okalamba aliyese amene mwatipasa decision yokuti pitani mukatiyimirire ineyo ngati Fredo ndiyesesa kuti I should do my best. Kumbali ya achinyamata no in general ku Malawi chimene ndingapemphe kwa achinyamata neyo ndichokuti one tatitendere limodzi ineyo ngati munthu ndithokozeso anyamata onse from Sanje to Chitipa ineyo ku constituency kwanga nthawi yolembesa ankachita kundiuza munthu lamwene ndimakhala kuti Longwe ndizalembesa ku constituency kwanga amwene ine ndimakhala kuzomba ndizalembesa ku constituency kwanga ndifuna mupite ku parliament ine muona ngati muna munthu angonena kompeze kuti tsiku lolembesa licho wanditumizira certificate yake kuti ndalembesali andi ku constituency so ndalenda anyamata azimayi oti anachokera madera osiyana-siyana anabwera ku constituency kuzalembesa ichichi ndi chikhulupiriro chimene anyamata mmene mwafusira funso lano in general azimayi ali nacho mwa ineyo ngati Fredo Phungu so kupita ku nyumba ya malamulo ndiyesesa komano pempho langa ndionera kuti chonde anyamata afende tavota nthawi ikuoneka kuti yatithera akaluwa nthawi yatithera ingomalizani. Ndamaliza basi chabwino tikuyamikeni kwa basi kuti munazipereka kuti ticheze nanu mpulogalamu iyi tsiku la lero. ziko Awiskesi foni yanu nde muli pa line pa Patricia Wiskes ayi zikuoneka kuti ameniwo pa line pa nde Awiskes mukutimva? Olemekezeka Moses Kunkuyu mawanu omaliza in 30 seconds tikudziwa kuti munali mboma mwalamulira ndithu zaka 5 amalawi apa zikusonyeza kuti sana kukondeni akuchotsani mboma koma inu mwachita mwayi kuti mukayimirire amalawi akudera kwanu mawanu ndi otani omaliza anthu ayembekezere zotani kuchokera kwa inu Moses Kunkuyu? Ayi fosolmene ndino liyakale koma maliza kungopensano kuti mujana pempheraso anzanga olemekezeka akaluwa motathandizira enhancing civic education pakati pa Amalawi akusowekera kutaduzi baso zamene parliament imayendera zimene kumayembekezero kuchokera ku parliament mukapanga zilina zozo simudzaluza chilichonse mudzathandizira Amalawi musalekere parliament iziyo kaija ino yokhala ndipo nthawi zonse mujamachitira mucho be there in parliament when parliament is sitting photos zilena Malawi kuti bill machokera pati yaenda bwanji photos zilendolendeko yonse in that way Amalawi aditsatira kuti chinthu chitsike mtengo chimachokera pati zikhoza kutani nikukumbira kuti zensero thandizana kukula dziko Malawi ine tithandizeneso. Chabwino tathokoza kwambiri. Apanso nde pamapeto pa programu yathu ya kulinji lero pa 21 October 2025 nditero kuti tikumanenso mawa zinali motero mukuchedza kwawo ngakhale kuti network inkawavutavuta a Times vuto sifoni yanu koma vuto ndi network ya Times ku Malawi network ikushupa. Dzina langa ndine Samavita
ndikhala osangalala kwambiri ndikamawerenga ma comments kuti ndimve kuti programu mwayilandira motani, aphungu athu mwawalandira motani, ku dera la kwanu phungu amene aliko ndi ndani, maganizo anu mukuganiza kuti ndi chinthu chiti chofunikira chimene iyeyo akuyenekana kuchita. Tionane mu video yosatirayi.